Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. The Honorable Minister of Higher Education. Honorable Minister, the floor is yours. Zikomo kwambiri. Ndipereke ulemu kwa nduna zinzanga Alliance Information kwa mama Ndiyamire Secretary of Education of Higher Education, ma PS kulandu ma director. Ndipereke ulemu kwanza athu media kwa makamaka kwa inu amene mukutimvera kumudzi. Lero nditsikula bwino kwambiri chifukwa mwina chibwerereni undunawo. Ambiri kumudzi kwa kudabwa kuti kodi nchifukwa chani kunayikidwaso unduna kuti wa higher education. Ujauna lipo kaleu bwanji suma kwanira mpaka na yena akumanena kuti awirima ajanali anduna. Nimafuna ndilongosole panopo kuti choyamba awirima adakala anduna. Komanda anduna wa basic ndi secondary. President chinakomera kuika higher education kuti ikale ndi unduna wawo. Wina komafusa kuti chifukwa chani. Chifukwa chake nchakuti kuti Malawi 2063 iteke ikufunikira kuyang'ana mopanda kupetira kumene tisulire ana askuli yawo kachenjede. Tose pano tikhoza kukhulupirira kuti nthawi yakamuzu munthu akatenga degree amamveka kuti uyu ali ndi degree. Uyu akati uyu ndi wa PhD timamumva, akati wa masters timamvetsa. Ndezimene zachitika apa ndizakuti muzakazi kwakhala kukubwera anthu oti mmene amayendetsera boma higher education si malandira focus imene ikuyenera kulandira. Achakwera anaona ndithu kuti higher education ndi engine yofunikira fati kamati human capital kapena ogwira ntchito mboma, ogwira ntchito ku private sector kulikose kuti tinene kuti dziko likupita ndi patsogolo. Tafikati pa japoti tili ndi middle income imene tikunena pa Malawi 2063 imene ili ndi ma industry. Tikufunikira skuli yawo kachenjede iyang'aniridwe mosaphetira. Ndipo mukati muonetsetse munthu amene anampatsa kuti atsogolere ni munthu woti ku higher education iko wakazikikako. Izi zikuonetsa kuti achakwera akamakhala ntchito yawo ya president amayikapo mtima. Sikuti anangopita kuti tikangopanga zinthu. Koma akhala pasi nkono kuti izi 7 months sanapite kuchisankho anaona be kuti ayi ine sinalowere kuti tichuke tufuna tikonze zinthu zenizeni. Mukati muonetsetse zimene ananena achakwera sipatali tingangokhozonena pa 7th May August anakhala pasi nakuti minister nthawi imene yala awirima anakamba kuti ine ndifuna skuli yawo kachenjede. Munthu akamati ndili ku university isamakhale kuti ndi chinzake cha university, idzikhala kuti ndi university. Nkana maona panopa unduna wathu takhala pasi ndikuthamangitsana ndi nkhani ya ma fake degrees. Chifukwa sitikufuna kuti ana athu aku Malawi ngakhale ali mu private kana ndi ku public adziphunzitsidwa ndi anthu amene akudziwa zimene akupanga. Chikombole chikakanika sitingakonze kutsogolo. Sikufunika izizi tizikonze koyambirira. Nkona maona kuti undunawo tachedwapo ndithu kuti tikwaniritse zimene ananena a president kuti ma university ali oseka wina wakagoti nditsegula university kandi ya private kandi ku public isapange chimene timati institutionalized ignorance. Fapali pena poti anthu tikuwaphunzitsa zabodza, tikuwaphunzitsa zolakwika. Ndi apapa tufuna kuti maphunziro abwerere masiku adzana mene ankapangira mwini wake wa dziko lino ngwazi. Munthu akamati akutuluka ku university tikamamtuma ntchito ya masters amakhala amaita. Koma lero umva hiyayi tangolemba tipatseni CV mbwerekete zokamba. Ndetaona kuti vuto siyanawa tikonze unduna oti kudzuka mawa kuswera kutani ntchito yathu ndiyopanga ziti ndiyokonza zimenezi. Nde titati tichoke pa kupanga introduce imene ndifuna ndinene kwa aliyesa kundimvera. Ntchito ya higher education ndi ntchito yoti titulutse human capital imene osati nangoswididwa bwino kokha. Koma mena amalo achakwera majority ya anthu amene amapita ku university, ku college, ku ma TTCs anali anthu ochita bwino. Achakwera anakhala pasi kuti kodi titani kuti tichepetse gap pakati pa olemera ndi osauka. Ambiri a osauka akapezeke ku ma university. Ntchito imene atipatsa ifeyo
ndiyoti human capital izikhala ya quality komanso imene amati relevance, kutanthauza kuti munthu akafuna kudzalemba, akafuna kutsegula business kuno adzipeza anthu amene anapangidwa train munjira yoti titukule Malawi, osati kupanga train munthu oti uyu anaphunzira ku China, anaphunzira kuti munjira yotetsa mavuto a Malawi osati a munthu wina, koma kutetsa mavuto amene wawo munjira yoti akudziwa chimene akupanga. Nde mukati muone human capital imene anatituma kuti tipange nkhani njoti masomphenya a president ndiwokuti Malawi ikhale kuyambiraso tikonze human capital imene ili skilled. Ndiye kuyambirakonso sitiyamba ndi kunamizana, koma tikufuna highly educated workforce imene ili yophunzira mmene tinkachitira mbuyomo. Ifetu kale kwa amene takhala pa Malawi pano nthawi tinkatha kulemba MCE ndi kulemba ku Harvard nkuvomeredwa, tinkatha kulemba secondary ndi kupita ku college na iliyonse nkumalemekezedwa. Lero ma degree athu akubwezedwa chifukwa chakuti mwina kutsogoloko muri fotokozera, koma mwakamba zokuti mufuna kusula human capital imene ili relevant kuti tidziphunzitsa zimene zili zofunika ku market, ku zimene zikufunika, koma no ma fake degrees yo ndeno mukutane nawo. Iyayi mwina inuyo mungondipatsa 2 minutes ija muna apatsa awayi tiyambe tatibula zabwino zachitika ku higher education pama fake degrees pamuchitoona nthunzi tilongoso kusadandaula. Nde ndimafuna ndikambe kuti kodi ife tatumidwa chani kuti tikonze. Choyamba ntchito yathu is to increase equitable access ya ma students to higher education. Higher education isakhale nkhani yoja ana amene akuchoka kolemera. Ndipo ndikamapereka mafigures muona kuti ayi achakwera akankha ngakhale aja amati palibe chikuona avomera. Na chachiwiri tipange improve ma skills ndi relevance. Chachitatu tionetsetse kuti kuli efficient governance, kutanthauza kuti mayendetsedwe ama college adzienda bwino. Andi nditamangire pano kunena kuti chitengereni boma achakwera. Ndifuna nditsindika apa kuti kaya munena ku TVET, kaya munena ma TTC, kaya munena ku ma university, palibe po university yaona ku academic freedom struggle tamaliza mpaka tsiku la lero kalenda nkumatani nkumayenda. Ichi si chachibwana ifata onapo ife ulamuliro oti makoleji kutsekedwa anthu kumamangidwa anthu kumwalira, koma ulendo uno achakwera ayendetsa higher education popanda kulowerera polemekeza kuti maphunziro a sanctimonious. Si area yopanga politicize, ndi area yoti tisiye amene amadzidziwa agwire ntchito mosadodometsedwa. China chimene chachitika ndi chakuti kwakhala efficient processing of examinations. Simangoti 2 minutes leakage zasokonekera pakuti chifukwa choti kwayikidwa madolo a ntchitoyo pamenepo nkuasiya agwire ntchito popanda kuayang'ana kuti amachokera kuti kapena ndati bola akhale ndi certificate imene ikufunikira. Ndi apapa pafusidwa zingapo andifa choti nkhani ya ma fake certificates is quite huge ndichedwapo, koma ndifuna ndikambe apa chinthu chachikulu chimene tifuna tinene ku nduna wathu chimene tapange ndikuyesetsa kuti maloni afikire anthu oposa mbuyomo. Ndi chifukwa chani nkhani imene ili yofunikira. Ngati tikufuna kukhala middle income country imene ili industrialized, tikufunikira kuti also ama vulnerable communities apeze njira yopita ku skulu. Mulamuliro wa Chakwera ndinene kuti leadership ya His Excellency Lazarus Makathi Chakwera ma loan fund from 9 yakwera kuchoka pa 9 billion mu 2020 to 29 billion in 2024. Amene tili ndi makalculator ndipo panja kunjaku kwachiruka madolo kwambiri. Mukawerenga muona kuti ndi 222% mene yakwerera. Namba ya loan beneficiaries yakweraso kuchokera pa 13,035 2019 to 2020 to 31,000 in 2024 to 2025, increase of 138%. Izi zinachitikepo. Upkeep loan imene imaperekedwa 180% ndimene yakwera yachoka pa 200,000 in 2020 pano ili pa 560 pa chaka. And the head of state wandilamula kuti ministry yanu onani kuti mutani koma mukwezeso chifukwa choti anawa akuvutika moti imene ikweraso. Ndemukati muone kwa budget imene ikupangidwa papai ministry tikuthokoza chifukwa tili ndi mtsogoleri
amene ngakhale akapita ku charity golf amanena kuti ndalama iyi ipite ikagwire ntchito zoti anthu osauka asalephere kupita ku sukulu chifukwa chokuti ndi osauka, Malawi ndi wawo. First lady akugwira naso dzanja ndi abwana Madam Monica Chakwera atithandizanso kwambiri educational support ya ma students mu ma selected universities, makamaka amene ali osauka, ma underprivileged. Mukati muonetsetse loan ikupangidwa expand kuti ithandize andikoyamba ikufikanso kuma private universities. Izi sizinkachitika mbuyo pano zikuchitika. Nde mukati muonetsetse tufuna titsindike apa pankhani ya maloni kukwera ndi kumeneko, koma pamene pali vuto lathu monga unduna anthu sakubweza. Moti ose amene akundimvetsera chonde tayikapo ndondomeko zoti olemba ntchito anthu ngati amenewo ngati sadzibweza tidzithamanga nawo, komanso tifuna aliyese chimkumbumtima chako kabwezeni ngongolezi kuti tithe kuthandiza enanso amene akuvutika kuti nawonso chithandizo chimenecho apeze. Tikumbukire kuti mwana amene waphunzira amakhala odziyimira pa yekha, kuti Malawi adziyimire pa yekha tiyambire ndi anthu athe kudziyimira pa okha. Ndimafuna ndipange move ku nkhani yakuti enrollment yakwera, ndipo takamba mafigures kwa public universities yakwera nditu, access yathu yakwera from 30,000 students in 2019 to 2020 kufika ku 75,000 in 2024 to 2025, representing 150% salary percentage increase. Now mu 2020 okwanira 35% okawo ndamene anakwanira kulowa ku university, 68% anali ku Luwana. Nditakukupatsani mpaka kumapeto, koma chimene ndinganene ndi yakuti human capital imene ikuti pangayi ikuyenera kuti tipitirize kugwiritsa ntchito ndalama za boma kuti tithandize anthu amenewo. Chakwera dutsa munduna wa higher education akuyamikaso ma partners amene akutithandiza, fasi kuti zonsezi tikupanga tokha, paliso ma partners amene akhala akutithandiza kwambiri. Chifukwa cha nthawi sindipita utsogolo, koma china chimene ma partners athu atithandiza ndikuyika ma classroom, chifukwa kuti mwana aphunzire amafunika lecture room, amafunika malabu. Mukapita ku Unima mukapeza kuti 3 fabricated classrooms ali ndi total ya 2000 sitting capacity per hour and completion rate ili pa 85%. Mukapita ku MUST mukapeza purpose built science laboratory. Mukapita ku Mzuni kuli 5000 capacity 3-story modern library and 500 capacity auditorium. Ndi support ya JICA 344 new bed capacity in 6 female hostels, 3 classrooms of 120 sitting capacity, 2 lecture theaters of total capacity 150, 6 science laboratories capacity 288. Tiliso ndi special needs unit resourced with 20 special needs talking computers. Tiyamike World Bank yatithandiza kwambiri kudutsa mu project ya SAFE imene ili skills of vibrant economy. Mukapita ku KUHES mukaona ndithu kuti campus tikumanga teaching complex hosting 4 classrooms ndi ma 2 science labs and odel space tudzoti ena siwonse amene adzitha kukhalapo. Ku MUST tikumanga 3 lecture theaters amene andi sitting capacity ya 250 for the large ones and 125 for the 2, and completion is scheduled by December 2025. Kumzuni we are embark on construction ya ethic imene kupanga include 500 seat lecture theater, 16 laboratories dedicated to artificial machinery and data science and information communications technology rooms. Mwina mkozo kumbukira kuti construction ya ethic inayamba nda president anapanga launch and his excellency and ikupanga expect kuta pa 11 March 20 construction progress ilipo, ndipo mwina mnatoona dziro tikukayang'ana imene iyi ikuyenera kumalizika January 2026. Now mukati muonetsetse ku Mubasi ku Unima sindinena zonsezi, mukati pite ku Domasi muona kuti kuli odelo kuli zina zotero. Nkhani yaikulu tufuna tipange expand learning teaching and learning space komaso kumena ma students amagona. Oti panopo tikadutsa apapa akatamaliza ethic Mzuni kaitaonjeza malo oti bed capacity by 2000. Kumupa stika titaonjezera 500 bed space kuluwana 450. Chifukwa cha nthawi ndipitirire fika ndofunitsitsa ndi yanke zimene aliyese akudikirira kuti ayanke. China chimene anthu tudzoti mufuna mutamvetsetsa nchoti kodi poti anthu ambiri
sakumalembedwa ntchito zikuvuta. Unduna upanga chani kuti anthu amenewa akamaliza apeze zintchito. Pamene achakwera achedwapo kudutsa mu unduna wa higher education, ndipo tigwiritse ntchito curriculum imene ili ndi innovation ndi entrepreneurship mpaka commercialization pa zimene tikupanga. Amalawi timakonda kuziyang'anira pasi pamene nkhani siyo tife sitita. Nkhani njakuti zimene timatha sitizipanga patent, sitizipanga protect, ndipo amabwera anthu kuzitenga nkozigulitsa pesa mtengo yabwino. Innovation maganizo athu abwino sitikwatani, sitikwapanga package kuti tidzitha kugwira ntchito. Innovation igwiritsidwa ntchito ku unduna wa higher education kuti tisamaphunzitse anthu kuti alembedwe ntchito. Maphunziro amene tikupereka ndioti anthu azilembe ntchito komanso alembe anzawo imene machedwa kuti entrepreneurship. Mukapita kuma public universities ose, even ma private, tikumauza kuti curriculum ichedwepo poti tizilembe ntchito chifukwa zodikira kulembedwa zitichedwetsa, tilibe capacity yoti tingalembe wina aliyese. Ndezimene tapanga kaya mupita tapanga enhance mukaona ma business innovation and technology incubation center imene ili ndi 17 centers zimene zatuluka amizidzakale ndi 7 ikupanga 17 centers by 2030 operational up from 0 ya 2019. In this case ndinokondwa kwambiri kuti ma center 13 apangidwa establish and akumathandiza zinthu ngati aliso ndi ma startup kuti anthu adzikhala ndi capital kodi angayambe motani. Fatudziwa kuti ambiri akuvutika ndi nkhani yosakhala ndi mpamba. Apa tikupanga linki zonsezi achinanifi zikhala zili momwemo. Njira zathu zonse zoti anthu apeze ndalama tufuna kuti ku higher education ate kugwiritsa ntchito. Ndipereka chitsanzo cha Unipod imene mumayipeza ku Mubasi. Uku ndi malo oti Malawi aliyese amene ndi maganizo apititse. Tinayika ku Mubasi ili ku Southern Region. Koma ndiyoti tauthandiza wina aliyese ukakhala ndi maganizo ako kaiweyo ufuna unene kuti ine ndifuna ndipange tractor. Tiunena pano ku Mubasi pompano muyiona tractor ikutuluka. Napita nakaiona ndi maso panopo ili pa handheld stage changotsala nchoti timalizitse tidzitha kuti tigulitsane tokha kunoko. Unipod yabwera ifa choti achakwera ndi chikhulupiriro kuti dziko lino palibe chimene Mulungu sanapereke, tingofunika malo oti tiganize tokha. Ngati kuli nkhani imene tikumenyana nayo ku unduna ndi ya afropessimism. Nkhani yoziyang'anira pasi kuti ife sitita, ife ndiosauka, ife ndiotani. Kulibe amabwera odzapanga invest dziko limene limangozimvera chisoni kumangodandaula. Ifeyo ku unduna wa higher education tikukhulupirira kuti Malawi imatha. Malawi ndi madolo, Malawi ikhoza kupanga zinthu zoti zigwiritsidwa ntchito dziko loseri osati kunokoka. Mukapita ku Unipod mukakafika kumejo mukaona kuti kuli zinthu. Mukapita ku must mukaona kuti kuli drone, kuli a whole department and drone, ma drones akupangidwa kumene kuja. Titaonekeredwa ngozi ya late vice president wathu. Higher education sinangokhala tinanyamuka nawo ukapanga search mpaka tinali part of the solution. Kutanthauza kuti higher education ikuti ndife unduna wa ma solutions. Ndipo kugwira ntchito ndi anzathu tidzipeza zinthu zoti zitibweretsa ma dollars, zitibweretsa ma solutions. Ndifuna as I go kumapeto ndinenenso nkhani ya mwachitsanzo CNC yapanga manufacture ma bushes for Nkula generation plant. Malo moti tidzingogula mabushes kunjaku tufuna kuti ife tidzipanga tokha panopo. Pali radio ikumene ikubwera kumene kujako oti including the motherboard ikupangidwa. Poti izi tikupanga kuti timve tonse kumudzi nkona ndikuyesa kupanga translate. Koma kunena zoona tikupanga expand kudutsa STEM project kuli ma simulations mukapita kuyang'ana my lab kumzuni huko. Zinthu zoti tikunena pano ma secondary 55 amene akupanga include 43 CDSS akugwiritsa ntchito ma products ama ilabu amene ali kuti munthu udzitha kupanga zofunika mu labu ukupangira pa laptop. Izizi zoti thandiza ifa malo athu a school ambiri analibe malabu tinapeza solution imene ikupangidwa imene. Ma efforts osewa akuti thandiza. Now wina atakufusa kodi ma challenge anu ndi chani? Ma challenges amene tikuma nawo ife nkhani ya accreditation. Uta anthu akumati ujeni kuti tilipire ku maka ma private universities tikumavutika kuti mitengo ndiyokwera. Monga unduna tafuna titsindike pano kulibe ma shortcuts to success. Ngati tikuvutika ndi ndrama tidzikumbukira kuti nche ikupereka mitengo
imene iwalole kuti agwire ntchito imene ikufunikira. Komanso ndabwera kudzanena pano kwa Malawi kuti kudutsa mwa Achakwera ncheija yambopeza njira zoti ichepetse makosti amenewa. Mwachitsanzo zimene zimafunika opangika akabwera adzichepetsa masiku accreditation aja kudutsa popanga online kuti adzipanga digital. Koma chimene ndinganene pano palibe amene tidzimusekerera kuti pangani zopanda accreditation ifa choti nzodula, kulibe zoteroso. Titsate malamulo, there is no shortcut to success. Tufuna ana amene asulidwa apakhala kuti adutsa mundondomeko yake ndezimene tukena kuti tipange. Nde kudutsa mwa amenewo tinganene kuti mavuto ndi amenewa, ndeti kumapeza ena afuna ma shortcut, mwina ukabwerekera ataziphunzitsi kwina ikafika nchen kumana amakuti awanda akumeneko ndipereke chenjezo pano masera amenewa nchibwana chifamu kusera ndi umoyo wa Malawi. Tikatsegula university titsate ndondomeko yoti zinthu zizienda bwinobwino. Ndinafuna tsopano ndipite pankhani ya zina zimene zachitika. Mwina munandimva ndikulongosola marizats amaskulu. China chimene unduna watha kupanga ndikupanga harmonize zinthu zimene tikupanga. Mbuyomu aliyesa mangoendera yake kaya marizats atuluka ku selection ipangidwa huko. Koma kwa oyamba kwa nthawi yoyamba ma university ndi ma college angapo apanga release selection imene yatuluka ichaka chamawa ikenokhala ali wina aliyesi tidzipanga limodzi. China chimene tapanga tagwiritsa ntchito affirmative action. Pasi pa ulamuliro wa Dr. Lazarus Makati Chakwera azimayi ambiri apeza access kupita ku college. Mukati muone panopo increase inafika mpaka na kufika 68%. Chifukwa chake nchachani? Chifukwa choti posankha sitimangoti bola anthu afika pakuti aulumali atsikana tagwiritsa ntchito affirmative action chifukwa ambiri osauka ndi azimayi. Ndi ambiri akalowa kumaphunziro akhala odziyimira paokha, akhala kuti nawo Malawi 2063 yafikirapo. Chifukwa cha nkhani yoti mwina anthu ambiri akamakhala amati kodi mukuti kwenikweni chikuchitika ndi chani? Ndisakunamizeni kwa aliyesa amene ali kunjako. Mbuyo tinkanamizana kuti hayi tikafika Malawi 2063 koma opanda kuika upangiri ku higher education kulibe mene mungafike chifukwa nkhani ndiyokhala ndi ambiri amene ali ndi ma skills amene angapite kutsogolo. Nkhani ya ma fake certificates iyi nkhani ndi nkhani yayikulu kwambiri, ndipo anthu akamati tikupanga chani ndinene zimene tikuchita. Chimene tikupanga ifeyo number 1 kudutsa kwa National Council of Higher Education tachita audit ya ma qualifications awina aliyese amene akuphunzitsa mu higher education. Izi zipangidwe linki ndi zimene akuphunzitsa ndi zimene anaphunzira. Chifukwa kwachuluka kwambiri anthu amene they are not even qualified kumaphunzitsa anathu. Nkhani ya fake certificates sinakhudze kumaphunziro kokha. Talandiraso dandaulo kuti ngakhale kuza kumapemphero za theology kumene kukwalowaso mavuto. Kuli anthu amene akungoti ine ndine doctor chakuti naphunzira theology yakuti ndikumapezaso kuti akuuza anthu zosagwirizana ndi zimene zikuchitika. Nde unduna wathu tikhati kudutsa ma audit ndiponso mwaona tikuzungulira kumaona maskuluwa kumaona kuti kodi chikuchitika ndi chani. Tafika poti even ma assessment ama exams tikupanga order through relevant authorities. Kwa kuli anthu kunja kuno akumafika mklasi moja ndikumaphunzitsana nthawi yosakwanira pa zimene auzidwa osachonga mayeso amene akuchitidwa anaja kumapezekaso kuti kwakula mchitidwe wa sex for grades. Imene iyi tikufuna tithane nayo chifukwa munthu amene ali involved in sex abuse ya wana umachita kumva aziphunzitseni akuti anandiyamba ye. Nde ife tifuna tinene monga unduna palibe oyambidwa pano. You were trained, you are an adult, pali ma power relations tisadza kupeze kuti you are abusing mwana wankazi. Ngakhale atapezeka kuti or even if it's a man, usapezeke in anything to do with sexual abuse. So this is what we are doing. Koma unduna watu sitidutsa pa fake certificates by being populist. We are not witch hunting, we are titsata ndondomeko ya mabungwe amene anauzidwa kuti adzipanga zimenezi. Koma chimene tikufuna ife kusapezeke an unlicensed driver akuyendetsa galimoto ya higher education. Zimenezo siziteka. Apanga ngozi apoteketsa ana skulu. Nchimodzimodzi kukhala ndi driver amene sana werenge highway code, sana pita ukapanga practicals atipweteketsa. Tabweretsa zimene Achakwera atituma ife kuti tipange is to sanitize the academy.
it's also to make sure kuti zinthu zikuyenda mdzina lake. That's why undunawo tifuna titenge higher education overarching bill kuti ipite ku parliament imene itithandiza kuti tonse we should be singing from the same hymn. China chimene bill imene itithandize nchoti a diploma nawo adzitha kupeza funding. Fapadi akali pano ambiri amene maka azimayi amakawata kupita kuma diploma courses but they are not funded. So as we go in kwanga kunali kuti anthu mumvetsetse kuti undunawo chimene tikufuna ndikuchepetsa njira imene ili pakati pa lecture room ndi ku village ndi kunyumba kuja kumene kuli kamwana kakumudzi. Tufuna mwana aliyese wa kumudzi nsanje tuchitipa adziwe kuti zitani nkona achakwera anangoti kukhala pa mpando anachotsa kota. Chimene anachotsera kota kunali kuti merit ipite kutsogolo. Ndi atachotsa imeneja akuipanga link ndikuika maskulu ma classroom mokwanira ndikuonetsetsa kuti quality ikuikidwa koma makamaka access ikuchulutsidwa. Ndiyamike kwambiri poti mvetsera zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri anduna. Ndisanabwerere kwa anduna azalanzi koma mwina mutatenga kumafunso awo kuti mukhoza mawa ganizirabe. Koma maybe before I pose the questions that I've gotten from here ngatili mafunso within the house. Tisanabwerere kumeneko, let me pose these questions. Angwazi Samuel Amampo Chunga 2 akuti mwafotokozereza progress on Mombela University. Atuonge Gona Mulonga Gondwe. Awawa analemba chachitali, I hope ndichipeza. Yeah, here it is. Akuti Zinas, I think Moforogoza, Akuti Minister of Higher Education, what are your priorities in your role, considering that this is a new ministry apart from the loans that you've mentioned, but I think we know touch. What is your consideration on accommodation that's including Po Gona and Jaguja? I remember Nhawi Munhawi Yangwazi Ti Mumango Dunga Wankaga Jaguja plenty plus. Note that now Ana Kumagoni Rambatata ma public university. If possible, please conduct a thorough assessment mugaone ma public university pomwe ana anu akumagona mamadresena atadzagasata dagulanda angwazi. Anduna, this is a good ministry to improve the standards of our public universities. Nde linali Amande Hamilton akuti munati mulibe capacity, akuti mwachula zoti mulibe capacity yolemba anthu ntchito. I was trying to get the sense out of what he posed, but I remember when you were talking about innovation, kuti you are trying to train innovators so that they can create jobs. Koma akunena zokuti akumvane ngati kuti mukunena zokuti mulibe capacity yolemba anthu ntchito ndemwe namukhonza kuyankhapo penepo. Koma ine maliso ndifunse munayankhapo nkhani jama fake certificates. Ndiye mwapitilira nayo kunena zoti ma fake certificate yomwe amatopezeka kutengera mwina institution imene anthu akuphunzira njachabechabe. Komanso pali kupeza ma certificate yo abwinobwino ku institution yabwinobwino koma mutagula ndi ndalama komanso nthawi zina ena atagula mmatupi awo. Timamva zimene chungovuta nchichewa chakecho koma amanena ndithu kuti ophunzira wena makamaka achizimayi akumapezeka alandira magrade abwino kwambiri koma chifukwa anakumana ndi ophunzitsa wachizibambo nachita zinthu zina. Ndiye pamenepo pa an extension to that one, chifukwa munakamba kuti mwana asagwiridwe motere koma nthawi zina ena siyana kuma university kumapita anthu kuti ndamisinkhu yokuti zogwiridwa zomwe naso nkufuna kwawo. Kodi kapena nkuti mwina azivomereza kuti ine ndaphunzitsiwa tikhoza kugwirana. Nkhani imeneyoyo mukuthana nayo motani kuti wamkulu wapita ku university zogwiridwazo iyeyo sichachilendo ndi akhoza kuzivomera mmene amavomerera kwina apa kono ndinkavomera kugwiridwa kuti mpeze certificate iyi sindiluza kanthu ndimagwiridwa ndikale koma akupezabe maphunziro aja. Zimenezo mumazitani mumachita nazo motani. Mwina muyankha bwino andona munali mafunso mafuna mayankhiretu. Ineyo ubwino wake I hold 3 degrees za uphunzitsi. Everyone who is a teacher here knows there is a reason why tikalowa class kumakhala desk ababa mphunzitsi student amakhala uko. The reason is simple, and mukatapanga measure desk it's arm's length. A teacher is not supposed to touch a student at any time. You are supposed to operate at arm's length. Ndeka yandi wankulu
kaya ndi wang'ono, ma power relations ndi ntchito imene anakupanga train, kaya usilira chotani sizikukukhudza. The minute you do that, walephera ntchito yako and pita ukapeze ina na iyi imafuna utsate malamulo. Actually, even mtati mupite mukaone office hours, saloledwa mphunzitsi kukhala yekha 1-to-1 ndi student, siziteka. Ngakhala atachita upempha student iyo pa ntchito yako ndizosateka. Chimene tikufuna ife kunduna maka ma training colleges, let's go back to ethical teachers. Aziphunzitsi amene amadziwa kuti uphunzitsi ndi chinthu chimene chili a calling, si chinthu cha wina aliyese, ndi chinthu cha munthu amene amadziwa kuti nkudzipereka. Ndipo uphunzitsi sitika pa shelf nkunena kuti ndikuvula jacket ngati ku banki. Hayi, iyi ndi 24/7 kulikonse kumene uli. In fact, mtati mupite ku Sochi kumene kunapangidwa train, one of the first teachers, they will tell you that this is a calling, you don't retire. Si unena kuti ndaweruka, si uweruka uphunzitsi. Ndenkhani ndi ngakhala atakhala wamkulu, ngakhala atakhala ali naked, ngakhala atakhala waledzera, kaya ndi wopenga, you are not allowed to touch that student. It stops there, regardless of age. As long as you are a teacher and you are the student, usamugwire, usampange entertain. Ndipo tikakupeza, you will wish you were never born, because we are not going to tolerate that. These things are causing trauma. I have people coming to the ministry who have actually withdrawn from institutions and alepera kumaliza school chifukwa choti mphunzitsi akuti zipulumutse wekha. Munthu azipulumutse wekha, azipulumutse chani? Nde izizi, I hope it's answered and itimvani. Pankhani ya progress on Mombera, one of the major assignments imene nditangotenga mpando a president anandituma inali imeneyi. Nkhani ndi nkhani imene a president ili pantima pawo. We know kuti pakatipa inachedwa due to contractual issues, panali mavuto ama design and siti mamvana bwinobwino. Koma I'm glad to report kuti meeting yogwirizanitsana za ma design yapangika. In fact, ujeni womangayo is in the country, and tikamati 1st April we are actually starting. As of now, akumanga mpanda kuli anthu on site, sikuti yapangidwa abandon. Mombera will be delivered. Tukudziwa how important it is, tukudziwa so how it was abused before. Koma achakwera zinthu ngati izizi is his bread and butter, because we know kuti behind ana amene akupita ku Mombera livelihoods behind them. We are going to work with speed, ndipo Mombera iteka. Ina imene inafusidwa nkhani ya accommodation, iyo I think itayanka kuti tikuonjezera ma bed space. Now nkhani ya employment, ndinene pano, ife capacity to employ tilinayo, room takhala pano ambiri ndawo choka ku higher education analembedwa ntchito. So siti unena kuti tilibe capacity, koma chimene tikunena nchakuti mukati muone ana amene akubadwa every day in this country, muone ana amene ali maklasi as of now, sangapangidwe ose absorb. Tikuyenera kukhala ndi njira za entrepreneurship, ndi njira zoti adzikhala self-employed kuti tikwanitse. Osati ifa choti talephera, koma dziko lonse all over the world likudziwa kuti the only way out is entrepreneurship. Ndikuonetsetsa kuti ana athu akudziwa business ndipo akutha to work with the global world. Machine anga AI yo achita step out, koma ina ho mupanga come in. Ndipemphe ndili ndi team very able pa ground pa funso la vetalo, ndifuna kuti timudzati olonjezere koma ndili anga. Ndiyambe ndi panafusa fuso lokuti kodi amene anagula ma certificate sinalipanga address ena sex for grades yomwe mpaka ma certificate. Ndifuna ndi nene kuntundu wa Malawi kuti timu ya ku higher education ndi timu yoti ili well trained and igwira ntchito ndi amene ali odziwika omomo. Ndikupatsa chitsanzo cha ine ndayima pano, ndinapemphero apo ine ndanzathu andalewo chifukwa cha nzathu andalewo honorable mafuna mundilembereko degree mundi PhD mundi charger zingati, ndene ndikuti ndikulembereni aliye aujaja analembera. So tukudziwa amene zikuyendera, pali ena akuiza ndalama, ena akuyuza mphamvu zifukwa choti ndandale, ena mphamvu za zina ndi zina. Koma ndondomeko imene tika ifa papa ndi ndondomeko ya anthu amene ntchito iyi we are trained, mene yakhalira nje they are more than able kuti ayike system yoti agwire kuti kodi izi zinaenda bwanji. After this audit
kaya wina anagula kaya wina anatani, we will be putting proper mechanisms zimene ine pano it wouldn't even be correct kuti ndilongosole kuti titere, but one thing you can know is masiku a fake degrees atha. Amene akugwiritsa ntchito paper kuti sanapitire ku skulu zimenezozo zikuta ndondomeko yake ikhala yagwiritsidwa ntchito. China ndimafuna ndilongosole ndichoti mombera ili mbudget apa sindinanene budget tikukakambira naye, it's also there kutanthauza kuti itani ipita patsogolo. Now akuti kodi simunakweze chifukwa choti kwacha yagwa, ine ndikuona ngati Malawi wofunira dziko lino zabwino chimene agwire nchoti takweza, chimene agwire nchoti tikufuna kukweza, whatever reason kwa mwana amene ali ku school amene akuvutika, I think chimene akwenodzo choti achakwera kudutsa munduna wa higher education adziwa kuti mwana akufunikira increase pa ndalama zake. Tiyeni tipange focus on that. Nkhani ya ma CDSS izi ndizoona tikumatengadi ochepa, koma nkhani ndi tikuyenera kuti tikonze nkona tachedwapo pa quality, nkona tachedwapo kuti kuma CDSS iku chifukwa sitingangosankha munthu chifukwa choti akuchoka CDSS, akuyenera kumana kuti ali ndi zoyenerezeka. Ndenkona kaya ndi ma private universities muona kuti ma employers ena akumachilonena kuti sitingakulembe ntchito chifukwa choti ukuchoka kuchani private university. Sitingapange force, but what we want to do tikonze zimene zikupangitsa kuti amene wadzione kuti quality ili muso kandi CDSS ili musi nkona mwa. Osaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.